To tam ne. Sejeru, ste vítať v ďalšom Už to videu. púšťaj. Dnes, ako už môžete počuť, volám s Regenom. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, Jardo. Ahoj. Ahoj, Jardo, kde ide? Do you see these moves? To je pěkný. Don't fuck with the boss. Dneska nám tady chybí Tommy. Jo. Bohužel přijde za 2 hodiny, takže až v dalším videjku. Keď bude. And we got a big surprise for you! Yes, ale neříkej, neříkej jaké, to by jo, nebylo. Dobré, neříkej, ne, neříkej, drž hubu. A ten, jak to, že má tak málo životu, to tady uklouzl a spadl? Las Udos Idiotos. Black Seven Devil. Ah, ja neviem, ako sa hraje za hen toho. Těžce. Zabudol. Teraz som vypol dečko, aha. Už som prišiel do toho. Ja pôjdem Ability Power. Hej, ja pojedu asi Attack Speed s Critical Strikem. A ja som si nekúpil žiadna item, ja som ale kokotienko. Ježišmarja. Derp, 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 derp. Ja s takýmto hrať teraz Aram. Jaj, my máme aj Anivu, aha. Takže ja nemusím ísť toto, Ability Power. Pardon. Toca, toca. Ten už je mrtvý, ako ten. Unos. Či niekto mi píše. A to nie teraz. Jo, sorry, hraju. Ja tady určite sem. Ale sme v piči. Aha, zomreš, zomreš ty. Ty. Pí... Toto musíme vypípať. O, Regen, skoro, si zomre, skoro si zomrel. A ešte to líčilo, že bych dal ace. Next level. A prečo oni sú väčší tankery ako my? Lebo ešte nemám svoju ultimateku. You right. A niekto od nás nemá damage ináč. No ja bych ho měl, kdybych si něco koupil, že jo? Daj dramatickú hudbu, Reagan. Best dramatic music ever. Teď nás to zablokujú kvôli autorským právom. Ale prestaň. Hača. Power. Ani neviem, ktoré mám vylepšovať. Oj! Oj! Fuck. Fuck is dead. For fucking sake. We gonna speak a little bit French. French is... This is best French. What best I know. French. French is... French Scotty, amigos, adios. Es brachen, Americana! Das ist Schnitzel. Das ist Schnitzel. Achtung, Schnitzel! Dobre, zase nechoďme na Nemčinu. To není Němčina, to je česká Němčina. To je... Ach, Amerikána. Jo, já jsem se mnou vyjebal, já jsem myslel, že v tom křáku, ty jo. To je dobře zajebal. To jsi zabil. A... Kože bychom už fakt mohli někoho zabít a teraz... Oh, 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 oh. Double silence, motherfucker. Stíham. Tak ne, odskočil. Píp. Vypípáme to. Ježiši, nejaký demon mi zabral život. To jaký demon bol? To neviem. Jaký trotl. Ale report him. Jaký ten je Čech. Keby niečo tam upíšeme, vieš, aby nás nechal. Co? Jak? Ne, preš, je to strange. Jsem flashoval z toho? No dobře, jsi mi to stýlnul. Viděl jsi, jak jsem mi vyflashoval z toho toho? Nom, nom, nom. Exit your face! Ty jsi ho jako zabil, ej. To už jsem se otočil, víš, to je taková svíčka. Já to znám z valčíku. Ty neumíš tancovat valčík? Ty je to hloupej zamindrákovaný blázne. Dobře, prepač. Tohle to přece nemůžeš myslet vážně. Však já vím, pozraj, chceš vidět mu tanec? Čekuj. Show me, show me. Show me. Rumba.
salsa. Všetko možno dokopy. No, no, čo všetko misuješ ty? Ježiš. A ja to mám zabiť potom. Fuck. Fucking schnitzel. Tak, nevadí. Stay calm. What the fuck was that? Choď aj ty, kustanka. No tak na HPčka, ale. No tak na HPčka, ne na HPčka. Armorovat nebudu, ani rečistovat. Kubaj to ten... Ani magic resistovat nebudu. Sunfire keep. Ne, fuck you. Nebudeš mi říkat, co mám dělat, vole. Jsi mě s někým spletl, ne? Oj. Next time, Regan, next time. Jo, chytím. Hačo? To zlo dobře chytil. Viděl si ten disrespect jako mi dal. Disrespecting like a boss, disrespecting like a boss. Ideme disrespektovať. Ja si musím nastekovať ten ultimate. Čo? Silence? Aha. Tá stena úplne jak čínsky múr. You right. Dáme. Get dunk! Ty vole, už to masakrujeme! Oh, the massacre! This massacre! With the chainsaw! That bait! Nie na zone. Na schválcu tak natiahať, ale... Bitch, I see your... My nejsme hlupí. My nesme hlupí. Iba greedy. Just a bit. Little bit. A little bit, but you need to be a little bit, you know. Oh, hej, ta sova normálně chce hodně umřít. Oh fuck, jaká sova? Jaká sova ty? Však tu nemáme žádnou sovu. Jediné, čo tu máme, je... zamrznutý vták. Vieš, aký zamrznutý? Taký úplne, že... Cool as fuck. Takže kúpujeme si toto. A beháme na byt. Nejdeme džangliť. Tak asi ne. Jsem unavený z té školy, ještě, že jsem tam dneska nebyl. Se na to vysral, mě to nebaví. Jedem na to, budem prostitútko. Co? Si sa pozrieť do zrkadla ráno s takými unavenými očami. S takými unavenými očami a si povedal. Vysoká som si řekl, ty vole, mám dneska 4 hodiny matiky. Jedem na to, budem porno. Jedem na to, jdem hrať lolko. Ne, mi to nebaví, ta vysoká, to je fakt samá matika, asi zmení obor. Wow. Zjem jakoho. Ale nie toho správneho, do pitvora z otvora a nič som nedostal. Ale teraz dostanem. Tak ne. Tak je to v píči. Holy mother of god. Holy moly? Holy moly. Ne, mi to. Čo? Ja? Čo chce ten Gazix? Asi zachrániť, vieš? Ty tomu vôbec nerozumíš. What the f... Jaj, že on zomrel, keď... Joj! Ty si... Aj, aký keser chcel byť, aký keser? Nechtiel, co ti vám upadlo? Ale prosím ťa, začnem tancovať tu na... Tam mi to respawne, to tú debilinku. A som v píči. Chvíľku som si myslel, že utečiem, ale ne, je to v píči. Proč ti nerosteš, ty nepoužívaš ultimateku? Používam, ale na zlé veci. Moc umíraš, že? To máš tak, ako bomby, chápeš? Vyrobia bombu a nepoužívajú to na dobrú vec, ale na zlú. Ježiš, my tady nemáme vieš, aha, ja som myslel, že sa tu schovám pod vieží. Jo, veľa vecí myslíš. Kúpime hydru na Dariu, se bude prdel. Ináč. Ježiš.
Takže mohli by sme začať robiť toto nom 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 nom. Pozeraj, teraz zjem jedného miniona. Píč, hej, nezjem nikoho. Dostaneš silence, dostaneš knock up, dostaneš popiči a zjem ťa ešte k tomu. Ha! Nom nom nom. Slovního je. Máme trola v týme, to je inak. Píp. Ideme, ideme, my to dáme, traja to dáme. Jo, vyťahni ho z toho. Prečo ne? Ďakujem. Dostal som aspoň asist. Pušneme to. Pushing to the limit. Proč se zase tankuju já, ty, on mě nebaví. Lebo dáváš hen ten pasivku. Asi... Teraz pozeraj. Dobre, no. Tam mi to nevyšlo. Hačia. Bič. Bíjač. A tam nikto není. Kto mi furt píše na tom Skypeu? Ja. Chcem ono, aby si nemal killy, veš, ta ti musím písať. Robí tu disrespect a nie. Vieš sa, jak tady, vole, ochráňujú. Ty pič, ty pič. Zjedol som ho zase. Ha, môže mať nervy. Čo ti jebe, ty kokoj. Wow. Pomoc, joo! Kde si ty? No poď sem ty. A tak nejdem za tebou. No, ja som ho zrušil ultimate-ku, what the fuck? Ja som to bol zmenšená. Vieš, čo som spravil? Úplne, že nom, nom. Nemáš manu, ja, bacha. Čo? Čiže jede bomby, ne? Čo? Jede bomby. On ti odbiehal jak UCM bot, ty, co chceš, pojde. Ak on zerem na to. Jebem na to, mi to jahoduje. Dáme jodo. Ináč môžem sa ťa takto spýtať. Aha, to nefunguje. Chcel som, že prečo tu dávajú recall, ale nejde, no. To by bolo úplne zbytočné, ne? Oh, fuck! In the ass. Keď to ma nechám, nebo ne, nechám. Well, thank you, bitch. Čo si kúpim je? Rod of Ages. Age of Frodo. In the light. In the name of the light. You shall not pass. I guess. Uhuhu, čo tu máme? Kill, nom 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 nom. What the fuck? Prečo? Však poď do mňa, ne? Však poď do mňa, ty. Ty, kde máš krk? Idiot. Ty, mrzne mi loket. Poznáš takých ľudí, ktorí sa s tebou bavia, pritom sa pozrieť na ňoho a sa pýtaš, kde máš krk? Myslíš, že je tmavú sa? Ne. No ale je to tak. Chýba nám tu Tommy. Tommy mi chýba každý večer, když usínam. Ty čučurietka. Wow, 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 je tu další team fight. Oj. Fuck, fuck. A Sova asi umře. Fuck, a zase já jsem tu sám, jo. Už běžím. Tak asi sám jsem nebyl, já, ale hen ten. Jo. Jo. Urob to ty, jak to ty Němci, veš, loj, loj, loj. Ty jodli jodla, vole. Čo? Ty jodli jodla. Jodli jodla. Hopli hopla. Teba zjem ty, píčuj sa. Jo, nejde úplne metry. Tá úplne mohli, ani ho neviem trafiť s tými píčuj. To nejde zastaviť. Nejdeme zastaviť, nikto nemôže zastaviť, jo.
To je úplně v piči, kam jeho za nedo zastavíš, fakt. No ale už si ma Vyskoč. nasral, však ťa zjem, more. No poď sem. Čo ti jebe? Tak som zjedol toho. Rejde Oj, do bomba. oj, oj, tady není Vyhaj. dobře, tady není vůbec dobře. Chráním ťa. Každou chráním. Jsem do nich. Zachráním se mnou. Otočíme to, bracho. Fuck you! No, jak si to myslel? Best miss ever. Nevadí. Aspoň si sa obetoval. Tommy by to nespravil. On by utekal ďalej. A tak Tommy je Tommy. Ja hraju pro prdel, ne pro skoro. Pozri úplne toho trollera, čo ma kladil. Naj! Ty, až dáš to, ne, štvrtého. Naozaj, zabil. Je jo, mal pre ináč, pat veľký nohy. Pán, ten... veľký pán, dáme mu shoutout. Dáme mu report za to. Ty máš viacej kilov ako ja. Tak to je normální, ne? Já jsem se tak snažil. Ale ještě není konec. Better nerf Irelia. Vše to jsou miniona. A to si chtěl držet dietu. Svrbí malko. Mě je zase pele. Kulo hříš máš. Kulo? Přesně si to chcel povedať. Jo, jo. Známe se už moc dlouho na tyhle ty věci. Fuck you! Jo, že jsem ti to vyhodil. Prostě NBA má do foko. Ona mi zůstala, ta ultimatka. NBA. Svrbí ma oču. Že netreba lubiť. Wow, volibor. Bacha, ulti. Od koho? Nikoho nikdy netrafím, to je čo už. Mária. Poď sem, nech ťa zjem do... Boha ti, no už. Čo som zjedol? Nic som nezjedol. To čo je? To čo je? Kámo, idem zjesť niekoho a nezjem nikoho. No tak to je už... Fakt more už vieš, kde to je. Už to je v píči. Ale dal som silence. Jej! Dead win! Dead Prečo win! Prečo my dva sme zomreli? Protože sme skilli a engageovali sme, chápeš? Však. My sme dvaja tankovali. Tak, tak. Ako bandasky. Jardo! Jardo, kde ide? Tam ešte zdechnú, vidíš. Oni nám zdechnú, oni sa respawnujú. On ešte vieš, odíde z tam, aď. Teď Heka, Pantheon, no, jasné, no. Kha'Zix, Kylen nahoře. Kylen nahoře. Volibear už běží. X-Picky. X-Picky, motherfucker. Je to X-Picky, jo? Chtěl si život, ty chtěl. Se vyjebal na to. Pomer, Reche, dávaj. Tu jsem s tebou. The power is here. Damn, bitch. Prečo furt tomu druhému dá ultimate a sere na seba? Sere na seba, sere na seba. Jo, on bere úplně všechno, to stylu. Všechno stylu je dement, ale úplně bez prdele. Ja serem na ňu, nechoďme mu pomoct. Pojď na... Už je trošku pozdě, ne? A ne, nech ho zabiju. Ne, nechaj ho. Ten jede bomby. Spomalím každého. Fuck you. Pozri, ako vyhodím. Fuck you. Nom, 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 nom. Chceš heal? Tu máš. Tu máš. Čo máš? To máš. Dostane silence. Zom... Všetko! Serem na to. Budem fontánov. Takže je tu ďalšia výhra, varám. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Čo sme dali hra aj Reagan. Ty vám nehoří hlava. Máš krásny ocas. Tak vidíme sa v ďalšom videu. Sirus.